Аԥсышәала Хәаԥ, ҭырқәшәала Каилар захьӡу ақыҭаҿы дынхоит Ердынч Аҭеиба. Ҳара ҳабдуцәа арантәи ианықәӡуаз, зегь ҭыԥк аҿы иқәӡит ҳәа аҳәара уадаҩуп, иҳәоит иара. Хаҭала дара Аҭеиаа рыдгьылқәа Аԥсны Џьырхәа ауп иахьыҟоу. Иаҳҳәап, ҳара, сара сџьырхәатәуп. Ҳабдуцәа, ара ҳашьцәа ҳбеит раԥхьа, нас Арыстеи иқәырцаз хьыӡ жәдыруама, егьиума ҳәа ҳразҵааит. Нас ҳара ҳабду Абрыстеи инеиз Хәаҭ ихьӡын. Хәаҭ, Хәаҭ раҳахьан, ирдыруан, абра Хәаҭ иӡтәарҭа ауп ҳәа, ӡеиҵыхк, ӡыхьк ахьыҟаз ҳнаргеит, иаҳдырбеит. Абри ажәытә аҩнқәа ахьгылаз абас еинылан, еималан иҟоуп, абра акәын итәарҭоу ҳәагьы убраанӡык ҳнаргеит, абратәи ҳашьцәа иаҳдырдырт. Ақыҭақәа Хәаԥи Џьырхәеи аамҭак азын ишеицахдырҵәоз атәы аныԥшуеит Ҭырқәтәыла рынхашьа. Рқыҭа Хәаԥ ахьӡуп, аха Џьырхәа инхәыҷқәаз инаркны уа инхо зегьы ирдыруан. Хәаԥ Маанаа рқыҭа ҳәагьы иашьҭан. Аԥснынтәи иныхдырҵәоз аамысцәас ирымаз Маанаа ракәын. Маан Ҟамлаҭ ихьӡ иисуеит есқьынагьы. Маан иқыҭа ҳәа ауп ишыҟаз. Џьырхәа ара иҳмаҳаӡеит ҳара, ҳара ҳқыҭаҿы иҩаҳаракраны аџьра, аџьымҿ аманы, аџьк даманы абнарак ауп. Уа аџьрахә ахь ҳцуеит, аџьрахә, Џьырхәа ҳцуеит, Џьырхәа ҳцуеит ҳәа, убри цәуардынла убрахь амҿы, ақды, амаҭәахә аазгуа иахьцуа ианразҵаалакны, убас ҭыԥк ыҟоуп. Убри аџьрахә ҳәа ҳашьҭоуп уаагьы, уажәыгьы. Иара уажәы ақыҭа леин иахьыҟоу рашьҭахь икыдуп, иара аџьрагьы, аџьаасрангьы иҟоуп, убра Џьырхәа ҳәа иашьҭоуп, жәытәнатә аахижьҭеи уи усоуп ишаҳдыруа. Ақыҭа ахьӡны иахаӡам, аха убри иаргьы Џьырхәа ҳәа ҳашьҭоуп. Ахҵәара зықәшәаны Ҭырқәтәыла иқәнагалаз Хәаԥаа иахьнанагазгьы изныкымкәа ахҵәарақәа ирықәшәахьан. Уаҟа имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа ирыхҟьаны ҩынтә-хынтә рқыҭа рблыхьан. Аибашьра абри Мусҭафа Кьамал Аҭаҭырқь абри Ҭырқәтәыл ҿызхуеит ҳәа иҟоу абри аибашьразын, нас аҿагыларақәагьы аҟан. Аҿагылара рымшала уи иҳаибашьыр ҳәа ишәаны, аԥсуаагьы зны-ҩынтә рхы шьҭырхит, Дәызчагьы ҟалеит уи хазы. Убри Каиалар раԥхьа аҳаракраҿын итәан, аметралиоз рҳәоит, ани афотомат ду ала идырхит, егьит, иқәҵит, ҳаршьуеит ҳәа, рырахәқәа кацаны егьи, афақьаҳ изымааиааит, арахь ала ҳамҩа ԥымҵәааит ҳәа, убра рыҩнқәа егьи рблын, хынтә аҭыԥ аԥсахт. Абыржә иахьтәоу ахынтәны илеит. Раԥхьа иахьтәаз изны иқәҵит. Абас абнақәа ирхыҵны, Сариар ҳәа иҟоуп ҳәындақь араион иазааигәаны, убраанӡагьы еиԥхьаттаа ицеит. Нас ашьҭахь иаан рҽеидыркылан, рқыҭа еиҭашьақәдыргылахт. Настәи зхылҵыз сыздырӡом, аха ҩынтәны ишыҟалаз ҳәа, ари еиҳабцәа рҿынтәык са сҿынтә иааиз ирҳәаз ауп еиҭасҳәо исаҳаз. Хәаԥ, мамзаргьы Каилар захьӡу ақыҭаҿы инхо раԥхьа уа ианнанагаз, ихьыӡхыҵыз қьафқьын ауп. Ирфоз, иржәуаз рымамкәа, ачымазарақәа ихҭаркны аҳаԥы рхы ныҵаркит. Илҟьаз рԥарцәак патәык-жәтәык ҳаԥшаауеит ҳәа иахьынҭыҵыз, изықәшәаз хҭыск аӡбахә иахьа уажәраанӡагьы рхамышҭуа еиҭарҳәоит. Ихыҵын ани аҳаԥқәа рҿы, егьи ахәыҷқәа надыртәеит, чымазцәак надыртәеит, егьит. Фатәык, жәтәык, абанҭ ачымазцәа рҟәырҟәаҿынтәык, клеираз, аҷкәынцәа амч зланы иҟаз, ҭырқәшәакгьы здыруаз, лахҿыхк ҷкәынакгьы дрыланы ишынеимда-ааимдуаз, убраантәык аҭырқәцәа ирықәшәеит. Шәабантәаауа, шәзықәшәадагьы, асалам анеибырҳәа ҳәа еиҿцәажәеит ани аҭырқәшәа здыруаз ила. Ҳара анцәа ҳиҳәаразы ҳцеит, ақәа леиразы, иҳәан, анҭ аҭырқәцәа ирҳәит. Нас иабаҟоу шәқәа, иҳәит, ари ҳара ҳаҷкәын, инеиз аҷкәын, ԥыҭкгьы длахҿыхны даҟан иҽдырны, аҭырқәшәа здыруаз. Ҳара ҳиҳәеит, илаишьҭыр илаишьҭит, ирҳәан, ус уиаҟароуп. Нас ақәа ирацәаны ишәыгзар, ҳара ишәзылаҳашьҭып, иҳәит. Шәа ишбалашәышьҭуа, иҳәан, амаҭәахә ҳашәҭар, ҳара илаҳашьҭуеит, иҳәит. Ишбамаҭәахәу, ажәҩан ахь амардуан кыдшәыргылар шәҭахума? Иҳәит егьи. Ус акәӡам, ачеиџьыка, афатәқәа, шыла ишәымоу арбанзаалак. Нас ишбаҟало рҳәан, ҳара ачеиџьыка ҳаманы анцәа ҳиҳәоит, ақәагьы леиуеит. Даргьы ирымаз фатәқәак рыманы инеит, ақәа лашәышьҭыр ҳәа. Абаақәа абра амшын аҟәараҿы шәнеины Ӡиуа ҟашәҵа. Абас ак сҳәеит, абааԥс рҳәан, ԥсацәак, гәыԥк ааилырхын, Ӡиуа ахь ирышьҭит, иаргьы уа џьара даашамхышгылазаарын ани аҷкәын. Ихьӡ ҳаздыруам, ижәла ҳаздыруам, ани аҷкәын ауп иаадыруа. Иа, Анцәа ду, абра ачымазцәа, ахәыҷқәа еибарҵәаауа иҟоуп. Абарҭ акы нарфаразыҳан абас акы ҳҳәеит. Ҳаумырԥхашьан, сазуҳәоит, иҳәан, иаргьы Анцәа диҳәеит. Агьырахьгьы Ӡиуа ҟарҵеит. Ӡиуа ҟаҵан амшын иааҭыҵуаз анҭыҵ, ақәагьы аҿаланахазаап. Нас егьырҭ иааз арҭ џьашьахәуп, арҭ акалақәашәа иҟоуп, арҭ ақәа лазышьҭыз ауаа ҳәа рхырҵан, абас ажәабжьны иҳадхалаз акы. Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы аԥшәмара аанкылареи Кавказ ампыҵахалареи ирзықәԥоз Урыстәылатәи аҳратәра ашьагәыҭ жәлар рықәцара хықәкыс ирыман, мчыла рҭыԥқәа ирыхцаны икарцон, реиҳараҩык ишьҭахь иахьыгьежьуа рымамкәа рқыҭақәа рбылуан. Аӷба ианҭарцалуазгьы алабала, кьатла иҭарцалт, шьоукгьы жьаны идәықәыргылт, нас иқәҵны ирышьҭыз рзын Урыстәыла рҿынтәыкгьы аԥара рымырхит, хыԥхьаӡара цыԥхьаӡа. Иахьнеизгьы азнык азыҳәан аԥара бжьыхны, дара иргаз рнапахь акгьы мнеиӡацкәа, ибжьыхны ирфеит, абас ижьаноуп ишыргаз. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзынӡа Ҭырқәтәыла аԥсуаа ақыҭақәа рҿы инхон. Уажәы рыдгьылқәа, рыҩнқәа уа иҟоуп, аха реиҳараҩык ахныҟәгаразы еиҳа иманшәалоуп ҳәа ақалақьқәа рахь ииасит, уаҟа аус руеит. Ҭыҵра ҭыԥк аанмыжьӡакәаны иҭыҵны ицазгьы рацәоуп, раԥхьаӡа дара маана. Сыҷкәынцәа срыԥхьоит ҳәа, адәахьы аус иԥшаан, аус ахьиуша иԥшаан, ма абисинес аганахьала акы ҟасҵоит ҳәа дазхәыцын, зтәы ҭины ицазгьы ыҟоуп, нас изымхынҳәызгьы ыҟоуп, ақалақь иарҳәазеит, иагеит, иҟоуп ус, ҳқыҭақәа изегьы рҿын иҟоуп. Уажәы аӡын еиҳарак ицуеит, аҩнқәа гылоуп, иҭацәуеит, ус иҟоугьы ыҟоуп. Аԥхын аџьџьаҳәа дара аҩнқәагьы ҭәуеит, ашколқәагьы аԥсшьарахь ианиаслакны ахәыҷқәа изегьы еилаџьџьа ақыҭаҿын иаауеит, ус ҳаҟоуп. Ақыҭақәа рҿы инханы иҟоу аԥсуаагьы нхара-нҵырала еиқәшәоуп, амамзаара иаргәамҵуам, акры рур, ируа рԥыло, аҭагылазаашьа бзиа рымоуп. Ачқәра илаҵаны, ирацәаны илаҵаны иаазрыхуа дыҟоуп. Уи анхамҩала зхы ныҟәызгогьы ыҟоуп. Шьыжьы, Адаԥазар ақалақь, Сақариа ақалақь иазааигәоуп азы, аус ахь ицаны, ахәымҽхан азыҳәан игьежьуа дыҟоуп. Ақыҭауаа рыцәгьеи рыбзиеи еилахәны, рыхьмыӡӷ еилархәны еибабуеит. Зны-зынла уа ақыҭа реизарҭа аҩнқәа ыҟоуп, акаҳуақәа ҳҳәоит ҳара, акафеқәа, егьиқәа. Убра еибабарақәа еиԥаҳкуеит, еизарақәа еиԥаҳкуеит. Абри ахысреи ачарақәа рҿы ахысра анышьҭаҳхуазгьы, убри ҳара ҳашҭа, ақыҭа иртәу, еицыртәу аҩнаҿы, убри аԥхьа иаҟаз зегьы ауаа еизаҳган, убра ирыӡбеит убригьы. Ҳарҭ ҳара ҳқыҭа мацарагьы уа еибабоит, есымша уа сааҭыбжак иадымзаргьы ауаа неиуеит. Ердинч занааҭла техник-механикуп, аха иара Siemens афирма иатәу компаниак аҿы аус иуан. Уантәи атәанчарахьы даниас инаркны иқыҭаҿ дыҟоуп. Дыҩнроуп, ҭыԥҳаки арԥыски имоуп. Уажәы Каилартәи адернеқь деиҳабуп. Сара уа сынхоит, ақыҭа аҩны усҟа сыҟоуп. Аус анызуаз, аусура санцуазгьы сеимдуан сара, аха сҭаацәа ақыҭаҿын инхуан, са снарылҵны сцуан, ус акәын. Уажәы аԥсшьарахь сиасит, гәыцәгьаракгьы сыхьӡан, ақыҭаҿын сшыҟоу сыҟоуп. Ахәырма сымоуп, араса сымоуп, аџьықәреи ласҵуеит, адын ахьызыгӡоит, Ачандар аҵла ахьызыгӡоит, Сара ари аԥсшьарахь сеисра анааигәа, трактор хәҷык иамаҭәахәгьы аахәара салаган, исхыччуа, хәмарраны исхыччуа иалагеит. Ани ихәмаргақәа ааихәо далагеит Ардинч ҳәа, ажәа аҵәы сыларҵон, егьиуан. Убас иҟоуп, схы бжьысхӡом, ҽынла абни қьаадк асра, абри нард егьи ҳәа акаҳуа аҿы, ус сымам, ҳәыс сымам ҳәаны, ҽынла сааҭк сымцаӡацт аԥсшьарахь сиасаахижьҭеи. Акыр шықәса арыцҳарақәа рацәаны ирхыргазаргьы, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рыԥсы еилганы иҟоуп уҳәар алшоит. Акы иазгәамҵуам, рынхашьа бзиоуп. Сара сан илбаз амариара санду илымбаӡеит. Санду илбаз уи ланхәа илымбаӡеит. Уажә ҳахьааиз даҽакала ҳҟалеит, уи даҽакала ҳҟалеит ззысҳәогьы, раҳа аманшәаларақәагьы ааит, аха ауадаҩрақәагьы маҷымкәа иацны иааит. Акы урҳауашәа убоит, аха агарҭақәагьы маҷымкәа, изгогьы маҷымкәа ирацәаны иҳамоуп. Нас изегьы дара рҭагылазаашьа зеиԥшроу еиԥш, изегьы раагара шеиԥшым еиԥш, рцарҭагьы еиԥшӡам, аха иахьа уажәраанӡак аӡәы амлаҵәҟьа дагьамкыцт, иҳаракӡоу аҟамзаргьы, ицәгьам, хьымӡӷ згахьоу дагьаҟам, уажәы нахысгьы анцәа тәым милаҭк аҿы ахьымӡӷ ҳаумырган ҳәа есқьынагьы ҳажәа иалаҵаны иаҳҳәоит, убасоуп. Ердинч Аҭиба ишьҭраҿы Ҭырқәтәыла инанагазар аахыс иахьа уажәраанӡа тәым дрыланамгалаӡац, зегьы аԥсуаауп. Саб иан Агәмаа ԥҳа, сан лан Ажьиԥҳа, сан ланду, лан лан Ашәыԥҳа, сан лаб иан Быжьноуԥҳа, уахьала уиаҟара здыруеит. Саб иахьала, саб иан Дыгәмааԥҳан, Агәмааԥҳа лангьы Цәышҳан. Ердинч иабдуцәа дырхаанӡам, аха ақыҭаҿы ажәабжь еиҭазҳәоз зегьы дрызҿлымҳан, азҵаарақәа риҭон, дырзыӡырҩуан. Дышхәыҷыз Аԥсны аӡбахә иаҳауан. Ус ауп игәалашәараҿы ишаанхаз иабдуцәа амҩаҿ ирхыргаз ари ахҭысгьы. Саб итәык салацәажәап. Иабду, иан лаб, Агәмаа Ҳасан, Абрыстәи Ӷбала Кәымкәа шьапыла мҩа, иахьшьа тәымуаак дырԥааит, дымҵадырст. Драҳҭуам ҳәа иаарашьҭалан иҩызцәеи иареи, ианрыхьӡа, еибашьит. Ани, иахьшьа дрымихуеит ҳәа, нас еиҿахыст, егьырҭ шьоук ԥсит, аха убри аиҿахысраҿын иахьшьагьы дыԥсит, имҵадырсызгьы дыԥсит. Нас иара абахҭа ҭаркразы ҳәа иашьҭалт, Агәмаа Ҳасан ҳәа ишиашьҭаз, уи ихьӡ дхаиршҭын, ԥаҵоуишьҭын, ари ихәы хәҷык даԥшьны даҟан, Сары Ҳасан ҳәа. Сары аазго аҩажьоуп, аԥшты ахьӡоуп, Сары Ҳасан ҳәа ихы иахиҵан, убрахь Самсунҟагьы кыр ирацәаны дынхеит, нас ашьҭахьы иҽырӡны егьины Фҭени ҳәа иахьыҟоу ақыҭаҿыны, убрахь Ҳәмараа ҳәа иахьынҳәхуа ианшьцәа ракәын, убра дрылаԥхьеит. Абас абри хҭысны издыруа. Аԥсуара зыгәхьаау имыӡындаз ҳәа иазааԥсоу дыриоуп Ердинч. Аҭеиаа Аԥснынтәи инаргаз акәадыр пату ақәҵаны, еиқәырханы имоуп. Амала аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, иакәыршоу асахҭан ҷҷо иалагеит ҳәа игәы иалоуп акәымзар. Аԥсуа кәадыр. Ишааи-шааиуаз, са сҿы иааин, са исыдхалан иҟоуп. Аҵыхәтәан иныҟәызгаз, аҽатәы идыруан, аҽы дақәтәуан, аҽы ирхәмаруан. Абри 1945 рзыҳәаны Исмет Инönü ҳәа даҟан. Исмет Инönü аҩбатәи апрезидент, аԥхьатәи аԥыза-министр. Убри иҽала Аҭаҭырқә ихьӡала иаҟарҵо арыҩра, убри иҽы дақәтәаны Аҭаҭырқә Гази Koşusu ҳәа есышықәса изны иҩуеит, изнык шықәсык ала изны, хышықәса зхыҵуа инглыз ҽқәа рыла хышықәса зхыҵуа. Уи ҽык, инџьлыз аҽқәа акы изноуп ианзыҩуа, аԥшьышықәса анахыҵуа изыҩӡом. Убас рыҩрак аҟан Мусҭафа Қьамал Аҭаҭырқь ихьӡала иаҟарҵо аҩбатәи арыҩра иара иҽи иареи еицыргеит абри акәадырала. Адил Аҭила Аҭеиба. Акәадыр ахаҭа Хәаҭ итәын Арыстәи инеизо. Хәаҭ иԥа Мамсыр иҿын иаҟан. Мамсыр иара иҷкәынцәа иримҭаӡеит. Ани иашьа, иҭахаз иашьа иԥа заҵәык иман, са саб аӡәы, ани Адил ҳәа иаҟазгьы еицҭахаз аҩеишьцәа аӡәаӡәарԥацәа. Уи раҳаҿатәы идыруеит, абри акәадыр пату ақәызҵуа убриоуп, пату здыруа убриоуп ҳәа убри иахь иианагеит. Ердинч ихәыҷра аамҭазы ахәыҷқәа зегьы ианрыхәмаруаз аԥсышәан излацәажәоз, ирыхәмаруаз ахәмаррақәагьы аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирыхәмаруаз ракәын. Ари гәыԥ-гәыԥ ҳҟалуан, ҳазшьапык аҿы ҳшьапқәа шьҭыхны, зшьапы лбааганы дықәгылаз, ҩеишьапык иқәгылаз уи даабжьакны исуан, егьиуан, иӷәӷәангьы исуан, убри раҳа ҳарҵәызшәа, раҳа ҳаршәызшәа агәаанагара сымоуп сара. Егьыҭан ахәыҷқәа ирыхәмаруаз ҳаргьы ҳахәмаруан, аха амни цыгәҟыршәтә аҵуа ҳаԥуа ак ҟаҳҵуан, убри акробаси аганахьала иисуан, убри аԥсуа қыҭақәа рҿын раҳа иҟарҵуа. Ашкол ҳанҭаз аамҭа. Аҵәаҟьа, лабала аҵәаҟьа дәықәҵара аҟан, егьи ахара ахәыҳә шьҭра аҟан, уаҳа абас иҵегьы ихәыҷу ахәыҳә раҳа хара идәықәызҵо ҳәа аицлабрақәа аҟан, изегьы еицлабрак иазкын. Жәытә аахыс аԥсуаа акәашара, ашәаҳәара бзиа ишырбоз агәра имгар залшом Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа агәырӷьарақәа раан инеизо ирылаԥшыз. Уаҟа имшәаҳәакәа, имкәашакәа еидыҵуан. Еиқәырханы ирымоу акәашарақәа зегьы ажәытәтәи аформа шрымаз иаанхеит. Ҳара ҳтәы амни аӷәи алабеи ҳадтәаланы ҳаззыкәашуа аԥсуа кәашароуп. Ари арахь аҽаԥсахт, раҳа акәамацамақәа ацҵаны, раҳа арԥшӡагақәа ацҵаны, аҽеиҵнахт ирацәаны. Иара ҳара ахаҭоуп иаҳзааҵаз, уи даҽаџьара иахыганы иагьаҟаҳамҵеит. Иааизеибагәо, еибадыруа неидтәаланы иркәашуа кәашароуп, аха аҭоурых ирацәаӡаны инаскьагоуп. Иахьынӡанаскьагоу шәасҳәап. Уи акәашараҿы абри ҳант армоника ззаҳәуа амазыркан аҟами, амазыркан ашьҭахь иацлт. Ауаҩытәыҩса ибжьи, абри амҿи алабеи, аӷәы сҳәаӡом, раԥхьа ианаԥшьыҵуаз, нас реиҳа имарианы ироуаз, адоля абаҟаз, егьи абаҟаз иаҟаӡамызт зынӡа. Убри еибаарханы, аха убри еибаархарагьы шыҟоу убасоуп. Убри шәаԥшуазар, иара асшьа ауаҩы игәеисшьоуп иамоу. Убри иадтәалоу, еидтәалоу ргәеицыбжьа ҳәа иаанаго, икәашуа, изыркәашуа, урҭ ртәқәагьы хазуп. Уажәы Радеи Рашьеи дзықәцәада ҳәа ианҵаалак, урҭ еибашьра ицаны изымхынҳәыз рыхьӡ кажьра имоуааит ҳәа ус зҳәуа дыҟоуп, аха ус акәымкәа, ҽакала иахьуххуагьы маҷымкәа иҟоуп. Ари асоуп ҳаны ҳаздынаӡом, аха ҳзымхәыцыргьы ззаҟамло акоуп. Абасоуп убригьы Рада, Рашьа, абри Мысра, Ра ҳәа амра хаҵашьас инрымазнатә иазынхақәаз роуп ҳәа ирыԥхьаӡуеит уаатәи Радеи Рашьеи. Аԥсуа кәашараҿы иқәлан икәашо асааҭ ахыцқәа рцашьала акәымкәа, егьи аганахьалоуп ишыгьежьуа. Ашьапеихгашьагьы аивагьежьрагьы зегь ҵакык-ҵакык рымоуп. Икәашуагьы абри реивагьежьраҿы хаҵаки ԥҳәыски ишеиҟароу, аӡәи-аӡәи деиҳаны деиҵны дшаҟам. Рыкәашараҿы ары уаҵәы ас дааҭгыланы дынхаӡом, иаҟарҵуа ицаҟарҵуеит, уи аԥсуа кәашараҿы. Игьежьуазар, еивагьежьуеит. Икәашуазар ршьапқәа иаҟарҵо афигурқәа еиԥштәны иҟарҵуеит, реиҟарара иазкуп уи. Реидгылашьагьы хаҵаки ԥҳәыски рыла аҭаацәара, уигьы азыҟазшьагьы, аизаҟазшьагьы унардыруа иҟалоит. Зны-зынла ианеиԥагьуа иунардыруагьы убриоуп, еиԥагьаны ианеивагьежьуагьы. Аха амни аивагьежьраҿынгьы аамҭа шааиз, адунеи иара аганаҿын ишыгьежьуа, амра ишавагьежьуа еиҭанаҳәоит зҳәауа германиантәык адунеи аҟалашьа унарбуеит ҳәа афольклор иазку азҟазақәеи игәаҭаны иадрыԥхьаӡалахьеит. Агәи лабеи мамзаргьы аԥсуа кәашара захьӡу акәашара иара ахатәы ԥҟарақәа амоуп. Арԥарацәа ашәа ацҳәаны агәи алабеи ирысуеит. Амырзакан арҳәашьа здыруа аҭыԥҳацәа иарҳәаны икәашоит. Изыркәашо арԥыс агәҭа дааҭагьежьны еицықәиҵо роуп еицыкәашогьы. Ари ҳара имҩаԥаҳго аҿын дара хырхәаны абни ирыхәаԥшуагьы, аӷәы иасуа рахьгьы асалам рҭиаанӡак ҩыџьа-ҩыџьа иқәырҵар ҟалуеит, уигьы аагьыскьоуп, 20 шықәса раахижьҭеи егьиуп. Уи аԥхьа хаҵаки ԥҳәысаки рымалара акәын. Аркәашаҩ ҳәа дааҭагьежьны, дааины дхырхәаны иркәашо диргылоит. Аха егьырахьгьы днеины акәашаҩ аҭыԥҳацәа ахьгылоугьы днеины, абыржәы исыргылуа бара бицкәаша ҳәа, дара еинаалоу заҟаҵашьақәа еиԥшу ани аркәашаҩ раҳа идыруеит, уигьы убас алагьы еиԥштәны иқәирҵар азын. Зны-зынлагьы дахьынтәык зыбзалазҵуагьы дҟалуеит. Ани ахаҵа иҩагылоу изаҳаны, уи лакәым, егьи даақәшәҵар раҳа ибзиахуан, егьи уанызҳәогьы ҟалуеит, аха иахәҭаҵәҟьаӡам, ани изыркәашо аҷкәын иус иалацәажәаргьы ахәҭаҵәҟьаӡам. Аӷәи алабеи рнаҩсан Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа ирылаҵәаны иҟоуп рынаа захьӡу акәашара. Уи аҿы амырзакан аӡәы иалырҳәоит, еицыкәашо ҩыџьа-ҩыџьала еивагьежьуеит. Рына, ани, иара рына ҳәоушәа, ани амырзакан иарҳәо, уи закәу жәдыруама? Уи ҷаԥшь ахьӡуп ԥсышәала. Уи ачарақәа рҿынагьы ҿыц-ҿыц инеиуеит аҿар, аҿар ҿыц-ҿыц инеиуеит. Ани ақыҭаҿынтәык гәыԥк ааит, ари ақыҭаҿынтәык гәыԥк ааит, нас ҩагылоит раԥхьа, ашьапдәықәҵашьагьы уи алоуп изларҵуа. Уи адагьы аҷкәынцәеи аҳәсахәыҷқәеи алеибадыруеит. Уи аҵасымч аман иара. Нас агәаԥхеибашьарақәа, алафҳәарақәа аанагуан, ҷкәынак дҩагылуан, иааицыкәашара азыҳәаны ҭыԥҳак диргылуан, зны-зынла еихшьоугьы диргылуан, аха зны-зынлагьы дзеилаҳауа игәаԥхаз диргылуан. Иара ҳҵасқәа ахьчараҿы иҵаулны аус аман, аха уажәы ҳазныҟәгаӡом. Ҭырқәтәыла еиқәханы иҟоу аԥсуа шәақәа реиҳарак фырхаҵарыла зҽалызкааз рыхьӡ ауп изыдҳәалоу, ирацәоуп агәаҟашәақәагь. Ашәақәа азар ҳәа ауп ишрышьҭоу, уи зыхҟьаз ирхыргаз акәхап. Азар рҳәуан ахәрашәа, егьи еиланыцашәа ҳәа иаҟан, еицырашәуан, еивагыланы, иара аԥсаӡомызт ҳәа ус ирыԥхьаӡоит, аџьықәреи аныдрашәоз, ачандырхуаз, абас еиланыцаны, еицхыраауан ақыҭа, иахьа ари итәы, уаҵәгьы итәы ҳәа, убра иара иазҟазақәазгьы аҟан, ирывагылазгьы еицыӷызуа, аус аныруазгьы ашәала ируан. Амни аҟарагьы аҟан, ашьыбжьон азыҳәангьы иқьыԥаха рыԥсы аныршьуазгьы кәашарак ааҭамҵаӡакәаны еиҭалагаӡахомызт, убас аус аныруазгьы абас акәын. Ердинч Аҭиба аԥсуаа изланхо ирыламӡырц иазааԥсо, зыԥсҭазаара уи иазызкыз дреиуоуп. Иара иеиԥш згәы былуа, излашоу акы азын зхы иамеигӡо рылоуп Ҭырқәтәыла еиқәханы иҟоу аԥсуара аԥсы злаҭоу, иахьа уажәраанӡагь излааиз.